De nouvo nou rezwenn pour en lot Nouvel Sports ki ozordi pou antyerman dominen par aktyalite sportif lokal. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. Dan match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, Foresters Great Star Defence Forces in kit lo draw 1 lo 1. Aksyon foutbol premye divizyon pou kontinyen demen, 5h30 Stad Linite, Saint Michel pou zwe kont Light Stars, tandis ki Vandredi, touzour 5h30 Stad Linite, se Saint Louis ki pou rankontre Anse Réunion. Me antretan dan lig dezyenm divizyon, Classic reste pli pre avek Leaders Au Cap, sa apre zot viktwar 2-1 lo seleksyon anba 19 an yer. Pourtan, se ti sa zenn lekip ki ti skor premye. Sa lekip Glacis an oranz ti'n vin tou pour en viktwar, lefet ki zot anvi bouz dan premye divizyon sezon prosen. Me keksoz ti tonm mal lo komansman match, kot la 13yenm minit lo free kick Glacis, lo bout ti Steven Henriette, ti mank en sans pour skor. Ti annan en lot sans pour skor, me ankor ti move finisyon devan gol. 18yenm minit, lo cross Aaron Havelock, Brandon Moll i ouver skor pour seleksyon anba 19 an, ki fer skor premye lanmwatye ti 1-0. Dezyenm lanmwatye, sa lekip Glacis ti kontinyen pouse pour en gol egalizasyon, me ti pran en pe letan, parski bann zwer lantrener Michel Renaud ti'n byen kale dan defans adverser. 63yenm minit, lo lese Teddy Cupidon, Steven Henriette i met skor egal 1-1 pour Glacis. 81yenm minit, Kiron Savi i donn Glacis sa gol laviktwar 2-1. Sa viktwar ti vreman enportan pour nou. Nou menm ki, avek sa viktwar, i fer nou en pti pe pli koste avek sa ki premye. So, i donn en pti pe konfidans, savedir i kit nou ankor dan race. E petet nou'n vwar pour dir anba 19 an in konmans match en pti pe pli byen ki zot, kot zot in skor, petet la kwa ki'n arive, ti'n arive avek zot? En pti pe marmay, kekfwa, ou konnen, deler ou desann, ou underestimate. Pa kestyon, ou konnen, ou dir, be la, anba 19 an, i pe ganny bate, sepa konbyen, ou konnen, ou pe get sa bann skor, be ler ou desann, foutbol toultan, i dir ou, i pa mean ki, parey kanmenm ou pe anmenn, ou kapab dir, pli o, ki mean ki konmsi ou pe gannyen, ou pe gannyen. Akoz en pti tim i kapab pli ba, i osi determinen, se sa ki kapab vin donn nou en problenm. E aktyelman, zot dekrir match? Well, match in ase balanse, li zis, letan ou get nou lekip li menm, bon pe letan nou pa zwe game plis ki en mwan, en mwan edmi. E ou war en pti pe bann defayans ki annan, bann zwer letan ou pa zwe. E Glacis en tim ki'n dan konpetisyon, menm dan knockout, ou war sa diferans konsistans lo kantite game ki'n zwe. Me zis in pli sanse ki nou, in skor, in sorti ek en win. E zot pozisyon lo latab, eski zot pe mazin amelyorasyon kwa? Well, pozisyon lo latab, i pa mon priyorite. Priyorite se ed bann zwer pour devlope konman bann foutboler ki pli tar nou kapab ganny bann foutboler. E zot performans i enteres mwan, zot performans, ou war amelyorasyon dan zot performans. Me i zis pour nou bezwen plis game, mark plis bann game pour nou kapab perform. Aksyon foutbol dezyenm divizyon i kontinyen demen, 7h30 Stad Linite, Tigers pou zwe kont West Coast Brothers. Demen pou osi annan match knockout trwazyenm divizyon, sa dan kad Lakoup Federasyon, 6h Stad Popiler, Mont Fleuri pou rankontre seleksyon anba 17 an. Nou reste touzour avek foutbol, avan match Glacis seleksyon anba 19 an, yer ti osi annan draw pour staz semifinal tournwa Lakoup Federasyon, e la le kat semifinalis in dir ki zot anvi ariv dan final sa konpetisyon. Akote le trwa lekip premye divizyon, sa i Anse Réunion, Saint Louis ek Dan La Anse, i osi annan Glacis ki li zwe dan dezyenm divizyon. E parmi le kat semifinalis, Anse Réunion i le sel ki'n deza ranport sa konpetisyon Lakoup Federasyon. Sa draw pour Lakoup Federasyon ti fer dan prezans Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Georges Bibi, serten reprezantan bann lekip ki'n kalifye dan staz semifinal. Draw i koumsa, dan premye semifinal, Glacis pou zwenn Saint Louis. An prensip, nou, premyerman, i en gran achievement pour Glacis, vi ki nou dan dezyenm divizyon. E pour lemoman, parey zot konnen, nou pe travay pour nou mont dan premye divizyon. E toutafe, nou bezwen prepar nou lo en nivo ki nou zwe ek bann tim premye divizyon. Alor, nenport ki dan sa trwa tim ki nou ti pou tonm avek, zot bezwen pare pour nou al fer fas avek zot. Bon, nou pe al pran li parey nou'n konmanse. Mon krwar Glacis i kanmenm dan dezyenm divizyon, i pe lager mont dan premye divizyon. So, mon krwar i pou en pli tough game ki ek St Michel, akoz i napa nanryen pour li perdi, e nou, nou pe lager de lakoup. So, mon krwar nou bann zwer bezwen pran li pli serye ki ek St Michel. E dan dezyenm semifinal, Anse Réunion pou zwenn The Lions. Wi, sa draw pour nou laba i en tough draw. Pe enport ki Glacis osi, ki St Louis, nou konnen i pou difisil, vi ki staz semifinal. Me selman, en pti lavantaz petet ki nou annan, nou pe zwe lo La Digue, mon aprann nou pe zwe lo La Digue. Mon swete sa i ava en lavantaz pour nou. Ankor enn fwa, dan La Digue, nou ti zwe ek La Passe dan uityenm final, la nou al ek Anse Réunion. Nou get li parey nenport ki match, nou, i pou fer nou katriyenm monte La Digue sa sezon. Me selman nou kontan ki nou zwenn en lekip ki nou deza konnen, nou konn Anse Réunion, Anse Réunion konn nou osi, me mon krwar nou zis prepar nou, prepar nou mantalman, sirtou mantalman, sezon ki'n arive la pour nou kapab esey tackle sa game. Toulede rankont semifinal Lakoup Federasyon pou zwe Sanmdi le 4 Novanm, Glacis kont St Louis pou kot Stad Linite, Anse Réunion kont The Lions pou zwe La Digue. Kit foutbol, nou pas lo karate aprezan. Lekol Northern Tang Soo Do in retourn dan pei apre zot partisipasyon dan sanpyona Eropeen ki ti pe fer Olann. Bilan premye partisipasyon sa lekol dan sa konpetisyon in enn ankourazan, kot la zot in desann avek en total 27 meday, dan ki nef i lor, wit larzan ek 10 bronz. Responsab sa lekol, James Faure, in dir ki i satisfe avek performans son bann karateka, me anmenmtan i sagrinen ki li personnelman i pa pou pran par dan okenn konpetisyon, ki swa lokal oubyen enternasyonal. Annou konn plis atraver sa reportaz Pierrette Confiance. Ti en larive trankil pour sa bann karateka sorti partisip dan sanpyona Eropeen ki ti fer Netherlands. Bann karateka ti ganny akonpannyen par trwa enstrikter. Mastura Shafor in dir ki preparasyon avan al pran par dan sa sanpyona ti konmans byen boner konmansman lannen. Me travay entans in sirman konmans avek larive vizit bann masters sorti Langleter. Sa in permet zot travay lo zot bann febles. Ale, tou bann keksoz ki zot in korize, nou'n travay lo la entansif. Training ti pe ganny fer toulezour, e enkli Sanmdi pour lekip ki ti pe al Lerop. E mon krwar pour dir sa ta training ki nou'n fer, sa ta sakrifis, rezilta i koz pour li menm. Anfet la, vi ki nou lekip in fer telman byen Lerop, otomatikman nou'n kalifye pour World Championship, ki pli gran sanpyona ki lasosyasyon i organize. E sa i ganny fer Lanmerik kot nou headquarters. E nou'n fini ganny dir by Grandmaster pour dir nou lekip i bezwen vin World Championships pour vin defann en pe bann tit ki nou'n gannyen. So sa i nou dezyenm pli gran defi ki nou annan. For, konmsi la ki nou pe al konmans travay lo la. So next year an Zilyet, nou pe anvizaze pour nou kapab al World Championship. E wi, rezilta in dir pour li menm, parski dan zot bagaz ti 27 meday, parmi nef lor, wit larzan, 10 bronz. Bann meyer performans ti David Boniface, ki'n retourn avek trwa meday lor, en bronz e en larzan. Ki fer in osi ranport lakoup sanpyon son kategori par lao 18 an. Par kont, Dina Thanaz, li osi in fer bon performans dan son premye konpetisyon enternasyonal. I retourn avek de meday lor e en lakoup pour sanpyon kategori 17 an plis. Konmans train, e nou train preske toulezour. E gradyelman, tou le semenn, nou training ti ogmante. E menm letan nou ti ariv laba, nou ti train menm pour nou abitye ek sa kalite tanperatir. E apre, parey tou konpetisyon, nou konman en team, nou ti strese, ti per. Selman apre nou mont lo floor, nou fer sa ki nou ganny dir fer par nou bann coach. Be, mon pou dir ki mon kapab donn plis ankor. Akoz mon pa santi mwan satisfe kan mon ganny sa. Mon anvi avans plis ankor. Pour mwan, dir, ti en bon leksperyans pour mwan menm. E mon premye fwa ki mon al en konpetisyon koumsa, o sa nivo. E mon apresye avek mon performans akoz i montre pour dir tou sa training ki nou'n fer in actually pay off. So, mon grateful konmsi pour nenport dimoun ki'n kapab ed mwan, kapab ed mon bann ser. I konmsi i met mwan konman en en sanpyon, mon kapab dir, dan sa kategori ki mon ladan. E mon kapab dir mon grateful pour sa osi akoz konmsi it's the first time e mon a bout kapab fer bon keksoz. Such a great experience. I'm so glad that we all made it, and I just can't believe how well we have all done. Like, the whole Seychelles team did so, so well. We're so proud of ourselves, and we really, really owned the place, and it was great, amazing. I have no words to describe how amazing it was. How was the team spirit? It was so great. We were just, like, cheering and just we came together as a family and, yeah. Okour sa menm sanpyona, James Faure, ki enstrikter sa lekol, in osi ganny sans fer son masters. Enn ki preparasyon ti konmanse byen lontan. Mon masters, mon ti konmans tes an 2015, mon ti al premye tes an Angleter, mon pas sa enn. Apre dezyenm, mon al 2016, mon ti al Holland, ankor mon pas sa enn. Apre 2017, mon fer enn teori, prezidan mon fer isi menm Sesel. Apre mon anvoye, zot aksepte, apre la mon ganny prezante avek mon masters belt. E petet la, ki pou arive avek ou la a sa nivo? Well, premye, mon ti ganny sa nasyon, mon napa drwa compete ankor. Me selman, mon bann marmay, mon kontan mannyer zot pe compete, mon pou pous zot. Mon anvi war Northern Tang Soo Do kit son non Sesel, en lekol ki bann dimoun pou koz lo la pour en bon pe lannen konmsi, sa i nou. Ebyen vwala, larive lekol Northern Tang Soo Do sorti dan sanpyona mondyal Olann in anmenn nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Ankor enn fwa, mersi pour swiv. Gard nou randevou demen menm ler pour plis aktyalite sportif.